Assalamualaikum, Teungku Abang. Neusampokan saat seluruh Aceh, seluruh Aceh neubi thèe, neuimbaukan seluruh Aceh nyang ipeugét bak surat kabar nyan ipeugah akan dicek COVID-19 di Aceh gratis, secara gratis. Bèk neubi, neupeugah saat seluruh Aceh, neubi info, neupeuék aju masa boh nyan, neuviralkan. Neupeugah saat, contoh lagèe kejadian di Itali, Malaya ka jiteupeue mandum. Di Itali phon-phon hana keunong nyan. Iba botol nyan dua boh keudeh Itali, dipok ideh botol bak pintoe lift. Maka jih beucangkét mandum nyan meunan cit di Aceh, karena di Indonesia ka merajalela PKI. Hana, karena Aceh nyan zon hijau, jadi ipeugét keu zon merah nyak terlibat Aceh-Aceh bak mata donya. Aceh ngon Vietnam memang zon hijau hana keunong. Jadi, neupeugah saat awaknyan na tujuan, misi dan visi awaknyan hana tateupeue awaknyan nyan. Jadi, jak cek gratis hana keunong teuk ka, jak ipeugah keunong lé awaknyan, ipeurusak Aceh. Ha, ataupun teuk beutôi-beutôi ipeukeunong teuk iba botol nyan isuntik kiban iboh bak alat-alat nyan teuk mandum. Neusebarkan, dak lôn hana lôn tusoe telepon nyoe, nyoe ka meugah mandum masa boh nyan di Malaysia. Neulôn bi thèe that masa boh nyan. Soe nyang na ureueng Aceh teubuka nyan, neuyutot kem-kem jak tes COVID-19 nyan, neuyutot laju. Doktor paléh that di 16 bak Jokowi. Ngon ban Jokowi nyan ka na beutôi-beutôi jih. PKI, aneuk PKI nyang beutôi, nyang ka beutôi, beuna teuntra mujahidin, awak ngon seunipeuet bak ulèe keudeh, itreun hai tem treun lé jih. Nyan ban cara jih kan. Jadi, neuhimbaukan seluruh Aceh, pat ibuka posko nyan, neuyue ba ureueng, neuyue jak ureueng gampông, neuyutot. Nyan ban, neuyutot bèk peugah mamai lé Aceh. Di Aceh ka na PKI. Nyang keumeunan teuh bang, neutulông sampaikan that sayang that brok bansa tanyoe Aceh nyan. Nyang hana neusampoe nyan ka hanco nyan. Lôn bak surat kabar ka trok keunoe Malaya kan. Hana payah cek nyan, hana peunyakét nyan inan di Aceh nyan teuk ka ipeugah keunong ka na, ka nyoe, ka nyoe ka jih. Paléh that awaknyan na misi dan visi, awaknyan tujuan inan, meuho tujuan nyan, nyan PKI awaknyan. Ka lôn peugah lagèe jih. Lôn hana meupartai, awak kah meunyoe ka meupartai, ka meupartai ju, tapi meunyoe ka top Jokowi nyan PKI, ka lôn kheun awaknyan meudeh gampông. Nyang keumeunan mantong bang, ah.